пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем! Уҫӑ эфирта Ирхи тӗпел. Пирӗн патра хӑнара вара паян Арсений Тарасов, ҫыравҫӑ, Чӑваш Республикин искусствӑсен тава тивӗҫлӗ деятелӗ. Эп те пурне те ырӑ кун сунатӑп. Арсений Алексеевич, пирӗн телекуравҫӑсем валли мӗнле ыйту хатӗрлесе килтӗр? Ыйтӑвӗ Евхать юлашки вӑхӑтра ытларах театрпа ну, хутшӑнса хутшӑннӑ май театрӑн та кӑҫал юбилей, 100 ҫул. Ҫавӑнпа ман ыйтӑвӗ театрпа ҫыхӑннӑ. Театрта пирӗн питӗ паллӑ, пултаруллӑ, ҫав тери маттур артистсем ӗҫлеҫҫӗ. Чылайӑшӗн пысӑк хисеплӗ ятсем пур. Унта Раҫҫей халӑх артисчӗ, Раҫҫей тава тивӗҫлӗ артистсем. Унсӑр пуҫне вот театрта ӗҫлекенсен чи пысӑк хисеплӗ ят вӑл ҫак совет саманинче СССР халӑх артисчӗ. Вӑл леш социализмла ӗҫ геройӗ пекех ӗнтӗ вӑл. Пирӗн театртан, вот тӗлӗнсе мала, провинцири, калӑпӑр сӑмахран, театртан тӑватӑ артист ҫавнашкал ҫав тери пысӑк хисепе тивӗҫнӗ. Ман ыйту, хӑш артистсем пирӗн ҫак ята тивӗҫнӗ, ну, хӑҫан ҫулӗсене асӑнма, тен, ӑна тупма йывӑртарах пуль, кӑткӑсрах пуль. Ҫавӑнпа хушаматран, ятран асӑнсан питӗ лайӑх пулатчӗ. Миҫе артист, СССР халӑх артисчӗ. Парне мӗнле-ши? Парне ман пӗлтӗр ҫакнашкал кӗнеке тухнӑччӗ. Вӗлтӗртетсе вӗҫет сарӑ ҫулҫӑ ман ку калавсен пуххи. Ну, ҫак кӗнекене парнелесшӗн те ӗнтӗ. Кӗнеке вулаччӑр, вӗсен кӗнеке вуламалла. Ну, килӗшет те килӗшмест вӑл урӑх япала. Унсӑр пуҫне ҫак уйӑхра 28, 29-мӗш курсенче Чӑваш академи драма театрӗнче ман премьера ҫӗнӗ пьесӑпа лартнӑ спектакль «Юратӑва ҫул пар» ятлӑ вӑл. Ну, театр спектакль пырса кӑмӑлӗ пур пулсан, эп ҫав спектакле йыхрав хучӗ пама пултаратӑп. Ну, тӳрех калап, 28, 29-мӗшне мана мӗнле калас пулать, унта театра кӗртсе яма кӑткӑсрах пулать. Аншлаг, ун ҫине премьера яланах халӑх нумай. Анчах та ҫитес вӑхӑтра пырса курма пултараҫҫӗ, ҫапла вӗт? Эп, эп шӑнкӑрав, ну, хамӑн телефона паратӑп, калаҫатӑла пӗр. Унсӑр пуҫне хальхи вӑхӑтра ман унта туя туйбек тӑвари камит пырать. Ну, енчен те унта каяс килет пулсан, йыхрав хучӗ ҫав спектакль валли пулать. Питӗ лайӑх парнесем ман шутӑмпа хисеплӗ телекуравҫӑсем шӑнкӑравласа ҫитме васкӑр тӗрӗс хуравпа. Пирӗнпе ҫыхӑнмалли телефон номерӗ яланхиллех. Калаҫу вӗҫлениччен экран ҫинче пулӗ 57 29 56 сиртен тӗрӗс хурав кӗтме пуҫларӑмӑр та ӗнтӗ эпир халь. Арсений Алексеевичпа иксӗмӗр. Театр пирки калаҫнӑран Пирӗн нуши ҫапла вӗт-ха литературӑра паян. Драматурги ҫуккӑ, чӑваш драматурги ҫуккӑ теҫҫӗ. Шупашкарта, республикӑра ҫеҫ мар, Атӑлҫи тӑрӑхӗнче те ҫавӑн пек сӑмах тухрӗ юлашки вӑхӑтра. Ну, чӑваш драматурги ҫуккӑ теҫҫӗ. Ку, я, ку шухӑшпа килӗшсе каймастӑп. Вӗсен мӗнле ҫуккӑ драматургсем? Вот Чӑваш академи драма театрӗ вӑл кашни уйӑхри репертуара театр умне мӗнле мӗнле ҫынна? Афиша. Афиша пек. Ну, программа репертуар трасса унта, алӑк патӗнче унта, кӗнӗ ҫӗрте. Пӑхса тухар-ха камсем унта? Вот пӑхса тухар-ха. Унта кам кӑна ҫуккӑ? Карягина пур? Пур. Тарасов пур? Пур. Чи сӑпайлисем лараҫҫӗ. Шӳтлерех калап ӗнтӗ. Александр Пӑртта, Сачкова, Владислав Николаев, драматургсем пур. Тӗрӗссипе каласан, пирӗн эп Хусан Камал ячӗллӗ театр репертуарне янах ну, мӗнле калас ӗнтӗ, показа пырать. Пушкӑртсене кӑштах хам валли тишкереп. Мӗнлерех пьесӑсем лартаҫҫӗ, спектакльсем, мӗнлерех драматургсем калӑпӑр, мӗнле жанрсем унта, комеди е калӑпӑр драма, темтепӗр. Ҫав репертуар, я вӗсен спектакльсене курса кайман, Хусанта курнӑ-ха, но хамӑр театра ҫав театрсемпе ӗнтӗ танлаштарап, тӗрӗссипе каласан, пирӗн театр вӑл ҫак. Ну, Атӑл тӑрӑхӗнчи те эпир. Тӗрӗссипе каласан, Атӑл тӑрӑхӗнчи кӑна мар, тӗрлӗ фестивальсем кӑларса параҫҫӗ. Тӗлӗнсе каймалла лайӑх театр. Репертуарне пӑхас пулсан, питӗ пуян репертуар. Камитсем пур, драмӑсем пур, мюзикл пур, трагедисем пур. Тӗрлӗ куракан валли тӗрлӗ жанрлӑ спектакльсем пур. Унсӑр пуҫне эп халь асӑнмастӑп ют ҫӗршывсен драматургисен пьесисемпе лартнисене калӑпӑр, Россия драматургисене. Классика яланах репертуарта. Ну, ҫавсем хушшинче чӑваш драматургисем пьесисем ҫухалса кайман. Может, питӗ лайӑх. Телекуравҫӑсем шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ те итлесе пӑхар-ха, тӗрӗс хурав мар-ши? Алло, итлетпӗр сире. Алло. Ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун пултӑр сире, ырӑ ир, ырӑ кун пултӑр сире. Хӑвӑра районӗнчен Светлана. Питӗ кӑмӑллӑ. Эп сире паянхи телевидени кунӗ ячӗпе саламласшӑн. Малла ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳсем пулччӑр. Хӑнасен те, сирӗн те, Марина. Марина, сире ҫав тери пысӑк тав. Ҫакӑн пек чӑваш халӑхӗн пултаруллӑ ҫыннисемпе паллаштарнӑшӑн. Тавтапуҫ сире. Питӗ пысӑк тав сире. Тата ҫавӑн пек паллӑ ҫынсемпе паллаштармалла пултӑр. Сывлӑх Тавтапуҫ пултӑр. чӑвашӑн пултаруллӑ ывӑл-хӗрӗ питӗ нумай, чӑнах та. Эсир хурав парасшӑн марччӗ-и? Каласа пӑхсан юрать-ха та, ток кӗтетӗр каласӑнче. Валерий Яковлев, Нина Яковлева, Вера Кузьмина, Нина, Нина Григорьева. Иккӗшне, иккӗшне тӗрӗсех каланӑ. Иккӗшӗнте Хуравне ӗнтӗ кӑшт йӑнӑшах. тӳрех каламӑпӑр. Енчен те калӑпӑр, совет самани паянхи кун тӑсӑлнӑ пулсан, Нина Ильинична та Григорьева Нина Михайловна Яковлев та ман шутпа ҫав хисеплӗ ята тивӗҫлӗ пулатчӗҫ. Тулли мар хурав, ҫавӑнпа та кӑларӑм вӗҫлениччен вӑхӑчӗ пур-ха, тӗрӗс хурав кӗтсе илетпӗрех пуль тетӗп. Эпир калаҫӑва вара кӗтнӗ май малалла тӑсӑпӑр. Тутарсен Камал ячӗллӗ театр репертуарӗпе паллашсах тӑратӑп, терӗр Арсений Алексеевич. Ҫав вӑхӑтрах, сӑмахран, драматургсен Раҫҫей шайӗнчи тӗрлӗ ӑмӑртӑвӗсем, конкурсӗсем иртеҫҫӗ. Мӗн лартать Раҫҫей? Мӗн лартать Мускав? Ҫавсемпе кӑсӑкланни? Кӑсӑкланнӑ. Мӗншӗн тесен эпӗ пӗр вӑхӑт Владимир Гуркинпа «Любовь и голуби» пьеса ҫыракан драматургпа мӗнле каспонти кӑштах ҫывӑхрах пулма тиврӗ пире. Вӑл Шупашкара пӗр виҫӗ хутчен виҫҫӗ тӑваттӑ та пуль-ха килсе кайрӗ вӑл. Кунта чӑвашсем ӑна халӑхӗ те, хули те ҫав тери килӗшсе кайнӑччӗ. Вӑл кунта ҫурт туянасшӑнччӗ. Шупашкар айккинче пӗр-пӗр ялта ҫурт туянса унта ҫырса пурӑнасшӑнччӗ. Вӑл хӑй Иркутскран, Мускавран Иркутса мӗнле господи, ҫул инҫе, Мускавра тет ҫырма ҫук, ӗмӗр тесен пӗрех мар леш ентешӗсем килеҫҫӗ. Кӑҫта каймалла? Володя, давай сан патра. Ҫавӑнпа эпӗ унта ҫыраймасть тет. Ял ачиех мар-ши хӑй те? Хӑй ял ачи. Ҫапла пуль Вара вӑл Шупашкар ҫывӑхӗнче ҫурт туянасшӑнччӗ, шел пулин те, туянатчӗ те пулӗ, шел пулин те ракпа чирлесе вилсе кайрӗ вӑл. Вот унпа хутшӑннӑ май эпир калаҫаттӑмӑр, калӑпӑр сӑмахран. Вӑл ман пьесӑна кӑҫта та пулин калӑпӑр сӑмахран те Раҫҫей унта пӗлмесен Тамбов, Ростов кӑҫта та пулин мӗнле каспа ҫав кӑларма ҫук тесе шухӑшлать ӗнтӗ. Эп тӗрӗссипе каласан вӑл мана интереслентермест. Унта Воронежра унта калӑпӑр тӗрӗссипе каласан лартмалӑх пьеси те ҫук пуль-ха. Ну, эп чӑваш ҫыннисем валли ҫырап. Мана ҫавӑнпа вӑл мӗн мар. Ну, унпа эпир калаҫаттӑмӑрччӗ вот. Театрсенче мӗнле спектакльсем пыраҫҫӗ, мӗнле пьесӑсемпе лартаҫҫӗ. Тӗпрен илсен, пӗтӗм Российӑпа, калӑпӑр сӑмахран, пӗр тӑватӑ-пилӗк, ултӑ-ҫичӗ автор ют ҫӗршывсем, калӑпӑр, пӗр тӑватӑ-пилӗк авторӑн пӗр пьесисемех. Пӗтӗм театрта унта калӑпӑр, ют ҫӗршывран ҫав-ҫав пьесӑсем калӑпӑр. Российӑран, Российӑри кам, камсем лартаҫҫӗ калӑпӑр. Вот Гуркин, Разумовская, Ирина Семенова, Сергей Лобозеров калӑпӑр. Николай Коляда. Николай Коляда, вот ҫавсем калӑпӑр. А мӗнле калас пулать, театр вӑл ӑна мӗнле темелле, вӑл ҫавнашкал леш пӗр ҫӗрте ӑнӑҫла кайнӑ калӑпӑр сӑмахран. Вӑл укҫа илсе килет. Артистсене калӑпӑр, тепӗр тепӗр спектакль укҫа илсе килмест вӑл. Ну, артистсен ӑсталӑхӗ валли кирлӗ калӑпӑр. Ҫав спектакльсем. Вот вӑл ҫаврӑнать. Ҫавӑнпа тӗрӗссипе каласан, мӗнле калас пулать, тематикине илес пулсан, вот паянхи куна кӑтартакан, паянхи ахаль ҫын чунне кӑтартакан спектакльсем ытларах кирлӗ тесе калаҫ ӗнтӗ. Вот унта Сергей Лобозеров калӑпӑр сӑмахран. Мана Гуркин ҫавӑнпа мӗн тӑватчӗ? Сан Арсений, эсир Сергей Лобозеровпа пӗр пекрех тесе, вот мӗн тесе. Ну, Вӑл миҫесенчи ҫын хӑй? Вӑл манран аслӑрах. Тӗрӗссипе, вот пӗр тӗслӗх каласа парать. Вӑл ӗнтӗ эпир, ну... Тӗслӗхне каласа париччен калаҫӑва татса итлесе пӑхар-и телеуравҫӑсене? Нумай кӗтсе тӑраҫҫӗ, районтан кӗтеҫҫӗ те, каҫару ыйтатӑп. Алло, итлетпӗр сире. Сирӗн ыйтусем ҫине хуравсем парасшӑн эпир. Питӗ кӑмӑллӑ. Калаҫӑр тӑрхашшӑн. Калӑр. СССР халӑх артисчӗсем тесе каласшӑн. Вӗсем Алексей Ургалкин, Борис Алексеев, Вера Кузьмина тата Валерий Яковлев. Ыйтӑвӗ Хуравӗ. Хуравӗ ҫав тери тӗрӗс. Эппин, кӗнеке Эппин, кам патне каять-ши? Эсир кам пулатӑр? Эпӗ Вӑрнар районӗнчен Малтикас ялӗ, Егорова Тамара Романовна. Тамара Романовна, сире саламлатпӑр ҫӗнтерӳҫӗ пулса тӑнӑ ятпа. Николаев урамӗнчи вуннӑмӗш ҫурта парнене килсе илме пултаратӑр кирек хӑш вӑхӑтра та, кирек хӑш кун та. Хӑвӑр мар пулсан, кама та пулсан яма та пултаратӑр. Николаев урамӗнчи вуннӑмӗш ҫуртра вырнаҫнӑ эпир. Ну, Саламлатпӑр сире. Хӑй, хӑй килсен кӑмӑлрах пулать. Паллах, мӗншӗн тесен театра йыхравлать ҫыхӑнатӑп телефонпа. Арсений Алексеевич. Театра килме май пур-ҫке-ха. Вот ҫавӑнпа калап, эп унпа ҫыхӑнатӑп. Театра хӑш спектакльне калӑпӑр. Енчен те ман пьесада мар, урӑх спектакле каяс пулать пулсан, ун валли те йыхрав хучӗ эп ӑна тупса пама мана ҫав тери кӑмӑллӑ пулать. Питӗ аван. Эппин, Шупашкара хисеплӗ телекуравҫӑ, ҫӗнтерӳҫӗ пуҫтарӑнса килӗр, спектакль курмаллах. Ку кӗнекине те Арсений Алексеевич ҫитерет сирӗн пата е хамӑр пата килсе илетӗр Николаев урамӗнчи вуннӑмӗш ҫурта тепӗр хут калатӑп. Унтан театра кайма хатӗр тӑрӑр кӑмӑлпа. Вот Марина кунта мӗн тӗлӗнтерет? Халь е пӗлмес, ҫак халь кӑларӑмӗ вӑл мӗн вӑхӑт пырать? Пирӗн халӑх театра юратать. Юратать, ҫак, ҫак хуравне пӗлни вӑл пирӗн театра халӑх ҫав тери юратнине, хисепленине, спектакльсене курнине, театр ӗҫӗ-хӗлӗпе кӑсӑкланса тӑнине пӗлтерет вӑл. Вӑл ку ҫав тери кӑмӑллӑ япала. Аслӑ ӑрурсем уйрӑмах аслӑраххисем. Ну, мӗш тесен эпир, мӗнле калас пулать, театр пирӗншӗн вӑл хӑйне евӗр чиркӳ пек пулнӑ вӑл. Вот ун пек калама юрать юрамасть, эп калама юрать те шутлап. Мӗш тесен театра пырса ҫын чунне тасатать, шухӑшне майлаштарма пултарать калӑпӑр, шухӑшласа каять, хӑйӗн пурнӑҫӗ пирки, ҫынпа ҫын хутшӑнасси пирки, килте мӗнле калас пулать, мӗнле йӗрке тӑвасси пирки. Спектакльте тӗпрен илсен сюжетсем мӗнле вӗсем калӑпӑр сӑмахран та юрату, уйрӑлу, асаплану, харкашу калӑпӑр сӑмахран, кайран айӑпа туйни, каҫару ыйтни, Вот вӑл ҫак ыйтусем эпир ӗҫлетпӗр, унта пахча ҫумлатпӑр, унта вут утӑ ҫулатпӑр, вут ҫурратпӑр. Шутлатпӑр эпир хамӑр асаплӑ пурнӑҫ ҫинчен. Вот нушаллӑ пурнӑҫ пек, вӑй ҫитмест пек, ку ҫитмест пек мӗне. Ҫав вӑхӑт ҫавӑнпа вот ҫынпа мӗнле хутшӑнса пурӑнасси, мӗнле. хутшӑнусем йӗркелесси пирки калӑпӑр. Тепӗр ҫынна хакласси пирки шутлама пирӗн вӑхӑт та ҫук. Вот театра килсен эпир пӑхса илетпӗр, пӑхатпӑр сцена ҫинче спектакль. Тепӗр ҫын шӑпине мӗнле каспа унпа пулса иртекен пулӑмсене пӑхса хамӑр патне хамӑрӑн шала кӗретпӗр. Ҫапла, ҫапла. Арсений Алексеевич, тӗлӗнсе каймалла вӑйлӑ хӑват вӑл театр. Паллах хӑват. Эпӗ пӳлтӗм те каҫару ыйтатӑп телекуравҫӑ эфира тухиччен темле тӗслӗх каласа пама пуҫланӑччӗ. Эп калама пуҫларшӑнччӗ, каласа парасшӑнччӗ ҫак Владимир Гуркин пӗрре ҫак мӗнлерех пьесӑсем кирлӗ халӑха. Тепре чӑваш драматурги ӑна мӗнле тӗлӗнтернӗ пирки. Ну, каҫхине эпир унпа кафере ларатпӑр ӗнтӗ. Вӑл мана калать, Арсен, дай-ка, тет, мӗн тет, пӗр театра кайрӑм. А хамӑр академ театрӗн ҫине Канмалли кун пулнӑ. Канмалли кун чупмалла. Вара ҫамрӑксен театрӗ. Кӑна калама кирлӗ мар ҫапла ҫамрӑксен театрӗ. Ну, халь тухса кайрӗ ӗнтӗ. Я халь пӑхса илтӗм те мӗнле спектакль. Ну, хамӑр автор ҫырнӑ спектакль. Паллӑ драматург ҫырнӑ пьеса мар. Эп халь атя-ха мӗн, паян каймастпӑр, ыран каятпӑр. Паян калаҫса ларатпӑр. Темиҫе ҫул каяллах ӗнтӗ ку тахҫанах. Ну, пӗр миҫе ҫул ӗнтӗ, тӑватӑ-пилӗк ҫул калла, наверное. Атя-ха тет паян каятпӑр. Кармӑр. Мана намӑс пек, мӗр тесен, ну, драматург, паллӑ драматург унта. Ун Любовь и голуби пӗтӗм мӗнле Господь ҫӗршыв пӑхать. А кунтан те пӗлеп, спектакльне эпне курнӑ. Ну, ун пек калама аван мар, но пьеси кӑштах мӗнрех. Йӑвашрах пек туйӑнчӗ ма. Намӑс куратпӑр теп халь. Чӑваш театрӗпе, чӑваш мӗнле Господь наци культурипе унта тесе. Кайса лартӑмӑр, ларапӑр, вӑл пӑхать, эп пӑхать. Калаҫмастпӑр, чӗнместпӗр. Эпӗ те намӑсланса ларап. Эпӗ каласа пӗтернӗ чӑваш халӑхӗн историйӗ унта калӑпӑр, ҫынсем пирӗн мӗнле унта калӑпӑр, унта культура унта, фольклор тем те пӗр. Кунта ӗнтӗ айванрах пек мӗн ӗҫ пулӑм пулса иртет сцена ҫинче. Курса пӗтертӗмӗр, тухрӑмӑр, пирус сутсатӑмӑр, пӗр пирус халь, икӗ пирус. Арсений тет, атя тет, утатпӑр тет. Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнчен, Шупашкар Универмаг патӗнчен те утатпӑр. Калаҫмастпӑр-ха халӗ. Вара утрӑмӑр, утрӑм, утрӑмӑр. Ҫав хевешкисем патне ҫитеспе калаҫса кармӑр. Арсений тет, сан питӗ пысӑк тав. Эс паян мана тет, тӗлӗнсе каймалла таса ҫутӑ вот туйӑмсене парнелерӗн тет. Эп тет, ман тет чун ӗсӗклесе ларчӗ ҫак спектакль вӑхӑтӗнче, мӗншӗн тет, эп тет хамӑн ачалӑха таврӑнтӑм, хамӑн яла таврӑнтӑм. Ҫак халь Мускаврипе тет танлаштарса лартӑм та тет, Мускавра мӗнле пурнӑҫпа пурӑнатпӑр эпир тет. А кунта тет мӗнле пӗтӗмпе мӗнле Господь ҫутӑ, таса артистсем тет. Чунлӑ, чунлӑ. Чунлӑ тет. Артистсем тет. Мӗнле тӗлӗнсе каймалла ӑста артистсем мӗнле тӗлӗнсе каймалла пултаруллӑ выляҫҫӗ тет вӑл. Мӗн унта Мускав артистсем тет. Ак кусенчен вӗренес пулать тет. Мӗншӗн кун пирки каламалла марччӗ иккен-ха тесе каларӑр малтан? Ҫук, мӗншӗн ну, театрне асӑнтӑм. Каламаллаччӗ ӗнтӗ. Ҫамрӑксен театрне ман кӳрентерес килмест. Но эп халь ӗнтӗ ҫак ҫав мӗн хыҫҫӑн ҫамрӑксен театрне мӗнле калас пулать, хурласа калап тесе каламас халь, аса илмест кӑна. Ку Гуркина ҫав таранччен лайӑх ӑнланатӑп. Паҫӑр ҫавӑнпа тӗшмӗртрӗм вӑл ялтан тухнине. Вӑл чӑваш пек, вӑл пире ҫывӑх. Вӑл чӑваш Вӑл тата урӑх ӑру ҫынни. Эпир ӑна питӗ лайӑх пӗлетпӗр. Пирӗн спектакльте, ман шутӑмпа, режиссерсем халӑх, тӑван халӑха питӗ чухласа, чунне ӑнланса ӗҫлеҫҫӗ. Пирӗн халӑха мӗн кирлӗ ҫавна? Мускав вӑл ун кураканӗ урӑх. Ак паянхи куна илсе илес пулсассӑн, енчен те вот руль умӗнчи водитель пек ҫул ҫинчен, умри ҫул ҫинчен куҫа пӗр вӗҫертмесӗр тимлӗн пымарӑн текке таҫталла пӑхса илтӗн тӗк тӳрех эс тӑрса юлатӑн паянхи пурнӑҫ уттинчен. Питӗ тимлӗ пулмалла. Акӑ, эсӗ тем вӗҫертрӗн драматург пулнӑ май. Мӗнле аталанать паянхи драматурги? Эс тӑрса юлтӑн пурнӑҫран. Сана калаҫҫӗ кивӗ шухӑшлавлӑ ҫын тесе. Паянхи драматурги ҫамрӑксем килчӗҫ мӗнпе? Мана ку пытармасӑр калатӑп, питӗ ҫав таранччен кӑмӑла каймасть. Вӑл драматургире ҫеҫ мар, шел пулин те, поэзире те, ытти ӳнер тӗсӗсенче те, кинора та, а кино фестиваль иртрӗ, чӑваш, пӗтӗм чӑваш кино фестивалӗнче те курӑнчӗ ҫакӑ. Паянхи искусствӑна питӗ ирӗклӗн, хӑюллӑн, мӗнле хӑюлӑх ҫӗнсе илнӗ вӑл пӗлместӗп, кӗчӗ. Мӗнле каламалла ӗнтӗ ӑна? Намӑс сӑмах. Намӑс сӑмахпа питӗ каҫса кайса ҫӑвар тулли усӑ кураҫҫӗ. Мӗне пӗлтерет ку? Ку мӗнле те пулсассӑн ҫекӗл ярса вулакана, куракана туртса илес тени-и вӑл? Мӗн ку сан шутупа? Вот хӑй вӑхӑтӗнче 74-мӗш ҫулта театр пӗрремӗш хут Мускава гастроле кайнӑ. Сакӑр спектакль кӑтартнӑ вӑл МХАТ ҫӗнӗ ҫуртӗнче, ун сцени ҫинче. Вара ҫавӑн хыҫҫӑн Мускаври вот театральная жизнь журналсем, ну, ытти хаҫатсем, журналсем пирӗн театр ҫинчен ҫыраҫҫӗ. Вот мана питӗ интереслӗ пулса кайрӗ Балашова текен журналист, ну, критик пулин те вӑл, театр критикӗ пулӗ, пӗлсе каймастӑп ӑна. Литературная газета хаҫатра ҫырать чӑваш театрӗ пирки. Вылянса тӑракан мода витӗмне лекмен, таса ҫӑлкуҫран хӑват илсе тӑракан театр тет. Халӑха ҫывӑх театр тет. Вот ҫак халес исе каланӑ япала вӑл, вот нам сӑмахсем унта, тата ытти унта, мӗнле калас ҫарабака халь тухма пултараҫҫӗ. Ҫавнашкал япаласем вӗсем пӗтӗмпе Вӑхӑтлӑх пулин ҫеҫ. Вӑхӑтлӑх вӑл мӗнле калас пулать, пирӗн вӑл инкек вӑл чӑвашӑн. Мана хӑй вӑхӑтӗнче каланӑччӗ Праски Вичи, арҫын тет, тӗнче валли тӑвас пулсан, тӗнчере тухас пулсан, хӑвӑн ӑна чӑвашла мӗнле каламалла пӗлместӗп, первоисточник пулмалла тет. Ан евӗрле никама та. Эпир пӗтӗмпе евӗрлепӗр. Унта француз ҫыравҫи мӗнле ҫырать, унта нимӗҫ мӗнле господ кинематографисты калӑпӑр сӑмахран та, швед журналисчӗ мӗнле ӗҫлет. Эпир пӗтӗмпе ҫав тӗнчене тӗнчене хӑпӑтасшӑн, тӗнче пек пуласшӑн. Ну, ҫав вӑхӑтра калӑпӑр сӑмахран, тӗнче пек эс пулас тесен, сан ҫав тӗнче сывлӑшӗпе пурӑнса, тӗнче пурнӑҫӗпе пурӑнса, тӗнче туйӑмӗсемпе пурӑнса, сан ҫав тӗнчере ҫуралас пулать. Эс унта ҫуралман. Эс усем пек нихҫан та пулаймастӑн. Унта тум тӑхӑнни калӑпӑр, акӑлчанла темле калаҫма пултарни вӑл ниме те пӗлтермест. Эс кунта ҫуралнӑ, сан эс пӗтӗмпе вот ҫак Балашова каланӑ пек таса ҫӑлкуҫран хӑват илсе тӑр. Эс ҫав шыв, ҫӑлкуҫ шывӗпе ӳснӗ эс. Ҫав сӑмах, мӗнле калас пулать, сӑпкинче сикнӗ тейӗпӗр. Ҫав, ҫав сывлӑшпа пурӑнан. Эс мӗнле апат ҫин, мӗнле шыв ҫин, мӗнле сывлӑшпа сывлан, сан сывлӑшана килет-ха. Вот, вот ҫавӑнпа калап, тӗнченерен илмелле, тӗнчене пӗлмелле, тӗнчене курмалла калпӑр. Анчах та чӑн малтан эс ҫакӑнтан пулсан, эс ҫакӑнтине кӑлар, хӑвӑнтине. Тӗнче ҫӳллӗш, тӗнче тӗлӗнмелӗх ҫӗкле ну, ӑсталӑхпа. Вот шел пулин те, унта эп халь ҫыравҫӑсем пирки кӑна каламастӑп, ҫамрӑксем интернетре лараҫҫӗ калӑпӑр, лармалла пӗтӗмпе. Вот вӗсем хамӑрӑнне тиркетпӗр. Вот ҫавӑнпа тӗнчене илсе тӗнчеле тӗнче ҫынни пек пуласшӑн те. Ҫавӑнпа вот темле мӗнле калас те Тымарсене татни ӗнтӗ ку ҫак. Тымарсене татни те ҫавӑн пекех вӑл. Вӑл хӑвна ҫухатни вӑл. Ҫав ӗнтӗ вӑл. Чӑн хӑвна. Вот шел пулин те вӑл ҫав тери эп халь мана вот эпир вырӑсланса пыни вот ҫав тери тӗлӗнтерет. Халь чӗлхе пирки уйрӑмах калаҫнипех пек вӑл ман хамӑн ҫемьен кӑштах трагеди те калӑпӑр сӑмахран. Мӑнукӗ пӗтӗмпе мӗнле калас пулать, чӑвашла ну, ҫитӗнтересшӗнччӗ тейӗпӗр. Ну, тӗнче туртса илет. Ну, унта хамӑр та айӑп пур. Вот паянхи кун чӗлхе пирки пире нумай. Тавлашатпӑр, тавлашаҫҫӗ, калаҫаҫҫӗ, калӑпӑр, Путин патне те ҫыраҫҫӗ унта. Путинӗ те ҫав леш тӑван мар чӗлхене мӗншӗн ҫавнашкал калани пӗлсе каймасть. Но унта тӗрӗсси пур, Путин ахальтен каламасть ӗнтӗ вӑл. Вӑл ҫав леш ашшӗ-амӑшӗ хӑйӗн ачине ҫын тӑвас тесе калӑпӑр. Чӑнласах та тӑван чӗлхерен мӗнле калас писерсе мӗнле чӗлхепе ҫын пулма пулать тесен те вырӑсене вырӑсла вот тутарсен те проблема. Эп тӗлӗнсе кайрӑм. Тутарсем мӗн чухлӗ халӑх калӑпӑр, а тутарла пӗлекенсем питӗ сахал процент. Пирӗн те ҫав ҫав мӗнле Паллах, ҫемьере вӗрентмелле, паллах, ҫемьере. Анчах та шкулсенче те пулмаллах ӗнтӗ вӑл. Хальччен пулнӑ, никам та ун пирки тавлашман, иккӗленмен те. Халь ӗнтӗ темскер хирӗҫӳ кӑларса тӑратрӗ вӑл ыйту. Ку ӗнтӗ урӑх тема. Ман телекуравҫӑсене ҫак самантра Арсений Алексеевичӑн пӗр-пӗр спектаклӗн сыпӑкне, вӑл пьесипе лартнӑ спектаклӗн сыпӑкне кӑтартас кӑмӑл пур ӗнтӗ. Мӗншӗн тесен инҫет телеҫути, сӑмахран, театрӑн ушкӑнӗ унпа Раҫҫейре Раҫҫей патшалӑх премине илме тивӗҫ пулнӑччӗ. Вӗҫсе иртеҫҫӗ кайӑксем нумай ҫул хушши пулчӗ Чӑваш академи драма театрӗн репертуарӗнче. Мунча кунӗ тата ыттисем те. Ак каласа хӑвартӑмӑр, 28-мӗшӗнче тепӗр эрнерен тухать сцена ҫине тепӗр пьеса. Юратӑва ҫул парӑр ятлӑ. Юратӑва ҫул парӑр. Ӑна лартаканӗ ҫӗнӗ режиссер Валерий Карпов артист. Ӑна пирӗн куракансем пӗлеҫҫӗ. Шел, Арсений Алексеевич, ҫак вӑхӑтра эпӗ нихӑш спектаклӗн сыпӑкне те кӑтартмастӑп. Эп кӑтартатӑп ҫак самантра телекуравҫӑсене Самбатра, ялта хӑнара пулса мӗн калаҫнине. Мана намӑс пулмасть ӗнтӗ. Пӗлместӗп, ирӗк паратӑн-и? Тем те пӗр калаҫса пӗтермен эпӗ. Ну, итлесе пӑхар телекуравҫӑсемпе пӗрле, юрать-и? Юрать, юрать. Тархасшӑн. Ҫурчӗ мана вӑл тӗрӗссипе каласан пурӑнма кирлӗ мар. Мӗншӗн калап? Ни ялтан тухса кайман эп, ни хулара тӗпленеймен. Вот ялпа хула хушшинче. Ку ҫурт вӑл мана ҫак хулара пурӑнса хама ял ҫынни пек туйса пурӑнма кирлӗ вӑл. Ҫавӑнпа эпӗ туса пӗтересси пирки ну, пӗтетӗн те хӑҫан та пулсан, эп тумасан ман та Ҫурт пӗтмест вӑл нихҫан та. Ыттисем тӑваҫҫӗ калӑпӑр сӑмахран. Вот киленӳ те кӑна та мар вӑл. Вӑл шӑпах ҫак мана ял сывлӑшӗпе, темле ял ҫав кӑмӑлпа вӑл мана пурӑнтарать вӑл. Писатель тесе каламас-ха ман, тесен писатель пулсан кашни кун ӗҫлес пулать, кашни кун ҫырас пулать. Кӗнеке хыҫҫӑн кӗнеке пулмалла. Вӑл професси. Професси, ҫав профессине илтӗн пулсан тӳрре кӑларас пулать. Эс ҫав профессипе ӗҫлекен ҫын иккенне. Ҫавӑнпа писатель теейместӗп, но пьесӑсемпе мӗн тӑвап, вӑл кӑштах мӗнле калас пулать, тӳрре кӑларап, калӑпӑр. Халь ӗнтӗ кӑштах драматург теме пултарап пуль ӗнтӗ хама. А ҫыравҫӑ, журналиста, унта ҫыравҫӑ, композитора, ну, ҫав пултарулӑх ҫынни, наука ҫынни, ӗнтӗ пӗлместӗп калӑпӑр, тӗнчене пӗлни кирлӗ, тухса ҫӳрени кирлӗ. Халь ахаль те эпир юлашки вӑхӑтра чӑвашра темле лакса лартӑмӑр пек туйӑнать. Мӗншӗн калап? Вот наукӑна илес пулсан та калӑпӑр, журналистикӑна илес пулсан та, литературӑна илес пулсан та, эпир мӗнле хамӑр хуранта ҫитӗнетпӗр, хамӑр хуранта ҫӑрӑлса пурӑнатпӑр. Эпир хӑҫан вот ҫавӑн пек чӑн-чӑн чӑваш унта художникӗ, чӑн-чӑн чӑваш писатель темтепӗр, темтепӗр, енчен те эпир копи мар, а хамӑр кӑларатпӑр, тӑватпӑр, шухӑшласа кӑларатпӑр калӑпӑр, шухӑшласа тӑватпӑр. Пирӗн пӗрремӗшӗ. Вот вара эпир ҫав чуне тӗнчешӗн те интереслӗ пулма пултаратпӑр калӑпӑр сӑмахран, кирлӗ пулма пултаратпӑр. И пирӗн хамӑрӑн пач урӑх мӗнле господин тӗнче курӑм пулатӑн те калӑпӑр, пач хамӑрӑн пултарулӑх пулать. Пахча хитре. А? Хитре пахча. Ой, вообще дикий пахча. Дикий, дикий. Ҫырлахтармасть мана хамӑн туни. Темле хамра пултарулӑх, темскер курнинче мар вӑл. Темле туй ҫам пек пур тесе шутланинче мар. Вот эпӗ мӗнле калас пулать? Темле пысӑкӑн шухӑшлама пӗлменни мана хама шухӑшлаттарать. Ӑна вӑл ман ӗмӗрхи, наверное, Юрий Яковлев калать, вӑл сан тет амбици мӗншӗн калӑпӑр сӑмахран. Эп Валентин Распутин пек, Чингиз Айтматов пек, унта пӗлмес тата ытти писательсем пек пулаймастӑп, шухӑшлаймастӑп, ҫыраймастӑп, ҫавнашкал кӗнекесем тӑваймастӑп калӑпӑр сӑмахран. Ведь калӑпӑр эп ҫав ҫулсенчех, эп те ҫынах, эп те шухӑшлама пултарап пек. А мӗншӗн тӑваймастпӑр калӑпӑр? Вот ҫавӑ мана. Эп хӑй вӑхӑтӗнче ҫавнашкал шухӑшпа уҫнӑ хам валли Ҫеҫпӗл Мишшине. Миҫемӗш класра вӗреннӗ-ши астумастӑп. Ҫеҫпӗл Мишши ҫуралнӑ ҫурта ӳкерсе хунӑ. Ну, пӗчӗк ҫурт ӗнтӗ вӑл, питӗ юхӑнчӑк. Вара эп тӗлӗннӗ. Ҫак пек ҫуртра ҫавӑн пек сӑвӑ ҫыракан, сӑмахран, ҫуралма пултарать-и? Вӑл вот, вот комплекс унта. Эп шутланӑ калӑпӑр сӑмахран, пирӗн япӑх ҫурт, калӑпӑр сӑмахран, эпир япӑхра пурӑнатпӑр унта калӑпӑр. Ну, мӗнле господи, лайӑх пурнӑҫ, ыр пурнӑҫ, манран ҫын пуласси те пулмасть. Вот вӑл мана вара темле шанчӑк панӑ. Эпӗ те ҫавнашкал ҫуртра ҫуралса калӑпӑр сӑмахран, сӑвӑҫ такам пулма пултарап, ҫын пулма пултарап тесе. Пьесӑсем ҫинчен калаҫсан, калаҫса кӗрсе кайсан ӗнтӗ, вот шӑпах ҫавӑнта кӑштах хама, хампа хам ҫырлахма пултарап. Ну, каллех, питӗ кулянап ҫак пьесӑсемпе маларах кӗрсе кайманшӑн. Паян халӑха ярса илекенни, халӑха тытса тӑраканни пире, пирӗн пирти чӑвашлӑха та вӑл тӗрӗссипе эстрада тата театр. Вӑт халь ӗнтӗ ҫак шалти хӑма пӑрахӗ ӗнме пуҫлать. Ӗнсе вара йӑсӑрланма, тӗтӗм йӑсӑрланма пуҫлать. Вара пирӗн пулӑ тӗтӗмленӗ пулӑ пулмалла. Вот шухӑшлавҫӑ ӗнтӗ, шухӑшлавҫӑ тата ман шутӑмпа эс хӑвна ху шалтан асаплантарса ҫавӑн пек ҫисе пурӑнакан ҫын. Тата пӗрмай шыравра ак телевиденире нумай ҫул ӗҫленӗ хыҫҫӑн радиона кайнӑ, издательствӑра кайса ӗҫлерӗн, каялла телевидение таврӑнтӑн, унтан кайрӑн наци телевидени радио уҫӑлсан унта Тӑван Атӑл редактор пулса ӗҫлерӗн, унтан Хыпарта Марина, пӗр енчен, тӗп редактор ҫумӗ пулса ӗҫлерӗн. Пӗр енчен вӑл Мӗн шыранине тупрӑн-и? Ҫук, пӗр енчен вӑл унта-кунта чупса ҫӳрени вӑл пӗлтерет, эп хама тупса ҫитерейменнине. Эп халь шутлап. Халь мӗнле нушапа пурӑнан? Пуласлӑха шанатни эфир вӗҫлениччен питӗ сахал вӑхӑт юлнӑ. Тӗрӗссипе каласан, пур пурнӑҫ вӑл ҫавнашкал пӗрре анать, хӑпарать, анать, хӑпарать. Паянхи кун чӑваш литератури анса ларнӑ пуль, драматурги хӑпарнӑ калӑпӑр. Ман ҫак ҫамрӑксемпе хутшӑнса пурӑнас килет. Эп халь утмӑлтан иртрӗм те, тӗрӗссипе ватӑлас мар тенипе мар. Ман ҫамрӑксен хӗрӳлӗхне курас килет. Вӗсен мӗнле калас литературне туччӑр, литературне туччӑр, театрне туччӑр. Эп ҫавсене шанатӑп. Кама шанас тата? Шанар ҫамрӑксене. Ҫав шанчӑкпа